Mulala' ya-gue gi tasi. Mulala' ya-gue gi tasi. Magof gi sagan-ña. Magof gi sagan-ña. Gi hilo' i na'pu. Gi hilo' i na'pu. Ha a'atan tåtte i sengsong. Ha a'atan tåtte i sengsong. Gi hilo' i na'pu. Takhilo'. I hinanao yan minetgot i manglo'. I manglo' gi i na'pu siha. I tinago' yan tinituhon i pipi'on siha gi i langet. Yan i ga'ga' siha ni manggugupu yan i manglo' chumachalalani i sakman. Ma tungo' ha' nu i taotao tåno' siha na adamelong i tano'. Mineggai-ña gi fatfat na chålan na såkkan, manhånao gi i tasi i taotao tåno' siha, åpmamam tåtte ginen Asia guatu gi i tano' Gåni siha. Ginen i manmatuge' siha, i taotao tåno' Gåni siha, i fine'nina ni tumaotaogue ini na tåno' siha, i ma å'agang på'go Micronesia. Sakman mafa'nana'an i la'yak-ñiha. Guaha lokkue' na mafa'na'an gekpan na sakman, sa' chaddek yan gekpan gi i na'pu siha. Taiguihi i tininos siha gi i tasi. Manhinenghang yan manmanman i taotao hiyong siha, anai ma li'e' i mandångkolo na sakman siha, yan i chinaddek-ñiha yan ginekpan-ñiha, gi i hinanao-ñiñiha gi i hilo' na'pu siha gi i tasi. Ilek-ñiha na tåya' na manmanli'e' siha taiguini na finayen galaide'. Ginen i finiho' i manaotao sanhiyong ni manaotao lågu siha, na ma sångan na i sakman-ñiha i taotao tåno', ni ma li'e' tåya' umigi i chinaddek-ñiha ni umachule' yan i tuninos siha. Manggof dångkolo i fine'nana na sakman siha, ni kinahat i mamayi na kakahat la'yak i taotao tåno' siha. Ma tuge' nu i taotao hiyong siha na guaha na sakman kana' ha' takliman na henfantifi i inako'-ña yan takhachon na henfantifi i finedda'-ña yan tinaddong-ña. Guaha lokkue' lini'e'-ñiha i taotao hiyong siha, sakman ni kana' ha' takgunum pat takfiton na henfantifi i inako'-ñiha. Gof umachule' i higua na kalaguak i tataotao i sakman, yan tåya' taiguihi na sakman gi i iyon-ñiha i taotao tåno' siha. Manmakåhat i tataotao i sakman siha taiguini, sa' ini numa'fa'fasit gi i tinattiyen i manglo' siha. I gachai i takhilo' na fafa'tinasun kinahat gi i kinahat sakman siha, ni tumaiguihi ha' yan i gachai ni mayuyuma på'go. I gachai mayuyuma gi i chinachak yan finama' i hayu, ya u siña umachiton. Håcha na fafa'tinasun kinahat ni mayuyuma gi i meggai na mineddong i adamelong na åcho' alutong ginen i hemhom ni mayåhu higam. Mi tinago' yan mi inanåkko' i hinanånao-ña siha i sakman. Machulele' mågi ha' gi i hinanao-ñiha, i guinahan-ñiha gi i kinahat sakman siha, anai på'go manmåtto mågi ginen i chago' na tåno'. Makåhat håcha na kalaguak i sakman nu u siña numa'lafåset, umeguihan gi i tåddong tåsi. Mandikike'-ña didide' i leklek, duding, yan duduli siha ki i sakman. Siña manhuyong ini na sahyan tåsi siha, gi i manlataddong tåsi, gi i fi'on i mattingan, yanggen mane'eguihan. Siña i panga yan duduli humånao gi i tasi, achokka' guaha pat tåya' layak-ñiha siha. Manggof miminaolek gi i umeguihan, gi i manlahihot na tåno' siha. I galaide' i gef dikike' na sahyan tåsi. Tåya' layak-ña yan maolek gi i umeguihan gi i halom i mattingan. I peksai siha numa'fafåset i hinanao-ña i galaide' gi i tasi. Ini i na'an i guinaha siha gi i sakman. Gof annok i lina'la' i taotao tåno' siha gi i na'an i guinahan i sakman siha. La'yak. La'yak. To'lang låhi. To'lang låhi. To'lang palao'an. To'lang palao'an. Falina. Falina. Måddok falina. Måddok falina. Famo'luyan. Famo'luyan. Båtalan. Båtalan. Luchan. Luchan. Håfen luchan. Håfen luchan. Gåhet. Gåhet. Måddok to'lang. Måddok to'lang. Tå'chong. Tå'chong. Tå'chong magodde. Tå'chong magodde. Sahguan. Sahguan. Sohgui. Sohgui. Ulen. Ulen. Poksai. Poksai. Måta. Måta. Tålen måta. Tålen måta. Tålen falina. Tålen falina. Tålen to'lang. Tålen to'lang. Tålen la'yak. Tålen la'yak. Tålen manglo'. Tålen manglo'. Tålen palao'an. Tålen palao'an. In tina i manmofo'na na taotao. Ginen i guinahan i tano' na fotfot siha na machuchule' i hayon i sakman. I hayu ni mayuma gi i fina'tinas i sakman ginen i fetfot da'ok yan dokdok siha. Magegef ilao yan ayek i mankakahat sakman siha i matao, i hayu ni u mayuma. Ti amånu ha' minalago'-ñiha na håyu mayuyuma. Guaha siha chinachålan-ñiha gi i inayek i hayon i sakman, yan gi i tininan-ñiha nu i guinahan i tano'-ñiha siha. Yanggen monhåyan i inayek i hayu na ma tutuhon i kinahat i sakman. Lameggai na manfafa'tinasun siha, manmayuyuma gi i kinahat sakman siha. I sinessoña na fafa'tinasun na mayuyuma ayu i gachai pat i higang. Chachachak na fafa'tinasun ini. Ma chåchak huyong i fanggo'tiyan i higang, yan ma godde nu i chachachak ginen åmko' na mapanas na åcho' alutong. Ma godde i chachachak nu i tali ginen i pekse' punot niyok. Guaha lokkue' na higam mafa'tinas ginen i cheggai hima. Yanggen monhåyan ma ayek i hayu, ma songge i cheggai hima siha, ya ma yuma gi i yiningan i sahyan tåsi gi i hayu. Sinessoña ma chåchak huyong i tataotao i sakman nu ini na fina'gåchai. Gof makkat yan tinaka' mi ha'åni i chinachak i tataotao i sakman. Mi hilet i tataotao, agaga', åttilong, yan å'paka'. I hilet siha gi i sakman ma chule' ginen i guinahan i tano'. I agaga' na hilet ginen i agaga' na odda'. I åttilong ginen i pinot i niyok ni ma songge. Yan i å'paka' ginen i åfok. Mana'fandanña' i hilet agaga' yan åttilong siha, yan i å'paka' i åfok, yan fanatotchiyan kulan chugo' susu ginen i tinanom akangkang dångkolo. Ma palai i hilet siha gi i sakman ya u nina'gof annok nu i famailai'an punot niyok. Ini na hilet siha yan na'achetongguan numa'mama'ok i sakman. Mafa'tinas i sansongguan ginen mångto' na åfot yan låñan niyok. Guaha ha' na ma yuma i kalan chugo' susu ginen i tinanom akangkang dångkolo. Mana'loklok i chugo'an guatu gi anai siña ma sågue' tåtte yan mo'na. Gi i chalan na 591 na såkkan, ha li'e' yan ilao si Pigafetta, maisa na tinaotao Magallanes, i sakman gi i tasin Guåhan yan Luta. Gi i lini'e'-ña ha sångan na manggai åttilong, å'paka', yan agaga' na hilet siha. Ilek-ña lokkue' na guaha layakña ya siña humånao gi i tasi kana' ha' 880 na henfantifi. Guaha gi i sakman lokkue' pålu ya sasaonao ini siha i falina, luchan, yan ulen. Mafa'tinas yan mana'chetton i palu pat la'yak gi i tataotao pat sahguan i sakman. Ginen i tinifok hågon åkgak siha i la'yak. Manmayuma i mananåkko' na hågon åkgak gi i kinalamten i palu yan gi i nina'minafñot i mineggai-ña na fektos siha gi i sakman. Che'cho'-ñiha i famalao'an i tinifok la'yak. Ma tufok i famalao'an i la'yak ni guaha tulu na tatancho'. Ya gaige hugua na tatancho' gi i lineddo' i la'yak gi i sanpapa'-ña. Yan i akadidok na tatancho' i la'yak gi i sanhilo' ya mana'chetton guatu gi i palu. Che'cho' lalåhi i mangåhat sakman. Manma'ayek i lalåhi ni manmitiningo', manåddong hinasson-ñiha, manmetgot, yan manfafa'che'cho'. Siña ha' masångan na i tatan-ñiha siha fuma'nåna'gue mo'na i lalahen-ñiha nu i tiningo'-ñiha gi i kinahat sakman. Ya ennao siha na lalåhi ni ti mana'asagua ya mañåsaga ha' yan i nanan-ñiha, manmafa'nåna'gue gi i gima' ulitao. Ginen i gima' ulitao, anai manmafa'nå'gue i famagu'on lalåhi nu i tiningo'-ñiha gi i tiningo' umeguihan, mangåhat sakman, yan tiningo' gi i tumåsi siha. Manmafa'nå'gue i manåtasi siha na u ma ilao i mapagåhes siha, i langet, i puti'on siha, i kinalamten i tasi, i napu siha, yan i ga'ga' siha gi i tasi ni manggugupu siha, ya u fannina'i meggai na tiningo' tåsi, ya u fanmåtto gi i chin-ñiha. Manmitiningo' i manåtasi siha gi i kinahulo' yan i tininok i puti'on siha. Ma gogof ilao i kinalamten i napu siha gi i tinilaikan i hilet i tasi yan i hinanånao-ña i napu siha. Ma i'ilao lokkue' i tinaiguen manggigipu na gå'ga' yan gå'ga' tåsi siha. I lina'la'-ñiha ginen i umeguihan gi i sanhiyong i mattingan, yan manhånao gi i tano' gi iya Luta, Tinian, yan Saipan ni siña guaha inali'e'. I sakman numa'sisiña ini. Lao manmalingu ini siha na tiningo' anai manhålom i taotao sanhiyong gi i tano' Gåni siha, ya manmachuga' gi i tiningo' tumåsi yan kinahat sakman siha. Guaha på'go guini gi i tano'-ta inetnon siha ni umi'ilao yan sumusu'on mo'na, yan numa'fåfamta' i finañågon yan tiningo' i mañaina-ta. I sakman ha sasangan iya Guåhan yan i taotao-ña siha. Ha na'fanhahasso hit nu i manomtom, finayi, yan minatatngan i taotao-ta siha. Ya i lina'lå'-ña u taihinekkok gi i gigipon Guåhan. Ginen lågu na manmåtto, guiya na fulu' na låya', manmåmangno' Siha.